Дорооболоруҥ, оҕолоор! Бүгүн биһиэхэ саха тылын уруога. Уруок тиэмэтэ «Тойоннооһун тиэкиһи суруйуу». Уруокпут сүрүн чааһыгар киириэхпит иннинэ инники үөрэппиппитин хатылыаҕыҥ. Инники уруоктарга ситимнээх саҥаҕа эһиги тиэкис арааһын үөрэппиккит, ону саныаххайыҥ эрэ. Тиэкис үс араастаах: сэһэргээһин, ойуулааһын уонна тойоннооһун. Сэһэргээһин тиэкискэ киһи тугу билбитин, көрбүтүн, санаатын, баҕатын этэр, кэпсиир тиэкиһэ буолар. Онтон ойуулааһыҥҥа барамай, ол эбэтэр предмет ураты бэлиэтин сиһилээн, дьүһүннээн көрдөрүллэр. Онтон оҕолоор, тойоннооһун диэн ханнык тиэкиһи ааттыыр этибитий? Тойоннооһун тиэкиһэ диэн туох эмэ санаа сыыһатын эбэтэр сөбүн дакаастыыр тиэкис ааттанар. Бу тиэкис үс арааһыгар ыйытыы туруорар буоллахха, сэһэргээһиҥҥэ туох буолбутуй диэн ыйытыы барсар. Ойуулааһын тиэкиһигэр хайдах диэн ыйытыыны туруоруохпут. Онтон тойоннооһун тиэкиһигэр тоҕо диэн ыйытыы туруоҕа. Тойоннооһун тиэкис уратылаах. Ол тиэкис тутулугар буолар. Инники уруоктарга ол туһунан эмиэ кэпсэппиппит. Билигин болҕойон көрүөҕүҥ эрэ. Эһиэхэ тойоннооһун тиэкис тутула көстөр. Ол эрэн бу тутула бэрээдэги тутуспатах, буккуллубут. Билигин үчүгэйдик толкуйдаан, санаан бараммыт, тиэкис тутулун бэрээдэктиэхпит. Чэйиҥ эрэ оҕолоор, тэтэрээккитин арыйыҥ, чыыһылаҕытын суруйуҥ. Уонна бүгүҥҥү уруокпут тематын суруйуҥ. Сөп, маладьыастар. Тэтэрээккэ суруйдубут уонна билигин бу сорудаҕы толоруоххайыҥ. Дьэ, ким тойоннооһун тиэкис тутулун сөпкө бэрээдэктиир эбитий? Бастакыта, иккиһэ, үсүһэ диэн суруйуоххут. Чэйиҥ эрэ, оҕолоор, үлэбитин бэрэбиэркэлиэҕиҥ. Маладьыастар, сөпкө толорбут буолуохтааххыт. Тойоннооһун тиэкис тутула тиэзистэн, дакаастабылтан уонна түмүктэн турар. Сөпкө оҥорбуккут дуо? Олус үчүгэй. Онтон кыайбатахтар өйдөөн истиҥ. Тойоннооһун тиэкис тутула диэн дакаастанар сүрүн санаата буолар. Ол аата туох эрэ санааҕа, этиигэ эн сөбүлэһэҕин эбэтэр сөбүлэспэккин суруйуохтааххын. Онтон дьэ иккис чааспытыгар дакаастабылга ол санааҕын сыыппараҕа, история, олох чахчыларыгар эбэтэр атын киһи этиитигэр, өс хоһоонугар, бэйэ санаатыгар олоҕуран дакаастыахтаахпыт. Уонна дьэ бу суруйбут тиэкиспитин Дьэ, чахчы да оннук эбит ээ дииллэрин курдук түмүк этиинэн түмүктүүбүт. Ити курдук санатыһан бараммыт, уруокпут сүрүн чааһыгар киирэбит. Тойоннооһун тиэкиһинэн өйтөн суруйууну хайдах суруйабыт? Өйтөн суруйуу оҕолоор, уустук үлэ. Өй, сүрэх үлэтэ. Өйтөн суруйуу элбэх толкуйдааһынтан, санааттан, иэйииттэн үөскүүр. Өйтөн суруйуох иннинэ оҕолоор, хайаатар даҕаны былаан оҥостобут. Былааммыт үс чаастан туруоҕа. Өйтөн суруйуу киириитэ, сүрүн чааһа уонна сүрүн чааспытын кэрчик темаларга араарыахпыт. Ол кэннэ түмүгэ суруллуоҕа. Мантан салгыы биһиги үөрэнээччи ким доҕордоох, ол дьоллоох диэн темаҕа суруйуутун көрүөхпүт. Бу суруйуу толорута көстөр. Онтон биһиги кэрчиктэринэн ырытыахпыт. Үөрэнээччи өйтөн суруйуутун тематын арыйбыт дуо? Тиэзиһин сөпкө дакаастаабыт дуо? Түмүгэ төһө итэҕэтиилээх буолбутуй? Бу туһунан ырытыһыаххайыҥ. Өйтөн суруйуу киириитин ааҕыаҕа. Тойоннооһун тиэкис киириитэ тиэзис дэнэр. Ол эбэтэр киириигэ дакаастанар санаа көстүөхтээх. Өйтөн суруйууну ааҕабыт. Хас биирдии киһи бу олоххо соҕотох буолбатах. Кинини төрөппүттэрэ, аймахтара, дьоно-сэргэтэ тулалыыллар. Кинилэр ортолоругар доҕор диэн саамай чугас киһитэ баар буолар. Ким доҕордоох, ол дьоллоох диэн өс хоһоонун бары билэбит. Мин бу өс хоһоону кытта сөбүлэһэбин. Тоҕо диэтэххэ, мин чугас доҕордоохпун уонна онтон дьоллоохпун. Иһиттибит, аахтыбыт. Ханнык санааны үөрэнээччи дакаастыыр баҕалааҕый? Олус үчүгэй. Ким доҕордоох, ол дьоллоох диэн санааны үөрэнээччи дакаастыан баҕарар. Чэйиҥ эрэ оҕолоор, дакаастаабыт эбит дуо? Салгыы ааҕыаҕыҥ. Мин бүгүн бастыҥ доҕорум Айтал туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Биһиги детсадка бииргэ сылдьыбыппыт, билигин алтыс кылааска үөрэнэбит. Онон кыра эрдэхпититтэн чугас доҕордуубут. Бэйэ-бэйэбитин суохтаһабыт, бииргэ оскуолаҕа барабыт, аргыстаһан кэлэбит. Ордук сайын бэйэ-бэйэбит дьиэҕэ үлэтигэр көмөлөсүһэбит. Сайын ньирэй көрдүүргэ, хортуоска сыыһын ыраастыырга, уу баһарга көмөлөсүһэбит. Үлэбитин бүтэрэн баран оонньуу сүүрэбит. Биһиги иккиэн тустуунан дьарыктанабыт, күрэхтэһиилэргэ бииргэ бардахпытына наһаа үөрэбит. Дьэ, онно араас оҕону кытта билсиһэн, оонньоон, үчүгэй да буолар. Онтон күрэхтэһэн хоттохпутуна үөрэбит, хотторон ытаатахпытына ааттаһабыт, уоскутуһабыт. Мин биирдэ улаханнык ыалдьаммын балыыһаҕа киирбитим. Онно Айтал наһаа куттаммыт уонна ытаабыт этэ. Ону ийэтэ ийэбэр кэпсээбитигэр доҕорбун аһыммытым уонна өссө күүскэ таптаабытым. Биһиги куруук доҕордуу буолуохпут дии саныыбын. Улааттахпытына да бииргэ сылдьыахпыт. Бу курдук үөрэнээччи үс кэрчик тематтан турар. сүрүн чааһы суруйбут. Оҕолор, үөрэнээччи сүрүн санаатын, тиэсиһин дакаастаабыт дуо? Сөпкө толкуйдаатыгыт. Бу оҕо олус бэркэ сүрүн чааһы суруйбут. Олоххо баар дьиҥ чахчыга олоҕуран, бэйэтэ доҕордооҕуттан дьоллооҕун дакаастаан суруйбут. Онтон түмүгэ төһө итэҕэтиилээх эбитий? Ааҕыаҕыҥ эрэ. Оҕолоор, доҕотторгутун харыстааҥ уонна бэйэҕит эмиэ үчүгэй доҕор буоларга кыһаллыҥ. Ким доҕордоох, ол дьоллоох. Олус үчүгэй түмүк. Дьэ ити курдук бүгүҥҥү уруокпут сүрүн чааһын түмүктээтибит. Тойоннооһун тиэкиһи хатыланныбыт, тойоннооһун тиэкиһи хайдах суруйуохха сөптөөҕүн туһунан кэпсэттибит. Уонна билигин бүгүҥҥү уруокка ылбыт билиибитигэр олоҕуран бэйэ толороругар сорудах ылабыт. Эһиэхэ үс сорудаҕы Үс теманы бэлэмнээтибит. Бастакы тема интернет оҕоҕо туһата уонна буортута. Иккис темабыт Мин талар идэм. Бу темаҕа эһиги улааттаххытына туох идэни баһылыаххытын баҕараргыт туһунан уонна тоҕо ол идэни таларгытын дакаастыаххыт. Уонна үһүс темабыт Ньургун эбэтин баҕата туолуо дуо? Бу биһиги соторутааҕыта Николай, Николай Лугинов «Нуоралдьыма чараҥар» диэн сэһэнин олус долгуйан аахпыппыт. Ол ааҕыыбытыгар олоҕуран Ньургун эбэтин баҕата туолуо дуо диэн тойоннооһун тиэкиһин суруйуохпут. Өйтөн суруйууну саҕалыах иннинэ бүгүҥҥү уруокпутугар түмүк оҥостуоҕуҥ. Бүгүҥҥү уруокка тугу биллибит уонна тугу сатаатыбыт? Бу ыйытыыларга бэйэҕитигэр эппиэттэ оҥостуҥ. Уруокка болҕойон үлэлээбиккитигэр махтанабыт уонна олус үчүгэй өйтөн суруйууну кэтэһэбит.